Piąta strona świata to pierwszorzędna sztuka, która ma po swojej stronie sympatię publiczności i uznanie krytyków. Są pytania, na które nie ma odpowiedzi, ale które stawiać można zawsze. Ten spektakl napisało samo życie, bliskie sercu Kazimierza Kuca. To też napisał był książkę zatytułowaną Piąta strona świata. I tak oto szopienice leżące nad graniczną niegdyś rzeką Brynicą przekroczyły granice zwyczajności i zagościły wpierw na kartach literatury, no a potem na scenie. Dobrze, że dobrą książkę dobrze przełożył dla teatru Robert Telarczyk. I dobrze się stało, że jak Ślązak napisał, taki Ślązak zaadaptował. I tak świat zapisany ręką Kazimierza Kuca został wystawiony na próbę i przeszedł ją na scenie. Spektakl ten jest opowieścią z lekkością snutą, barwnie, anegdotycznie, bywa, że z przejęciem. Ma, jak i książka, temperament i temperaturę. Wszystko jest tu nasycone, wyraziste, ludzie soczyści, sportretowani we wszystkich kolorach emocji, są pełnokrwiści, dokonują dobrych lub gorszych wyborów, mają dylematy, gubią i szukają, trzymają się nadziei, smucą w rozczarowaniach. Pomysł, żeby zaadaptować książkę Piątą stronę świata wyszedł nie od Kuca, wyszedł na początku od dyrektora teatru Kores, Mirka Najnerta, w którym zrobiliśmy kultowe przedstawienie Holonka, które gramy od 9 lat. Ale teatr Kores jest teatrem kameralnym, a ja wiedziałem, że w odróżnieniu od Holonka tej książki nie da się opowiedzieć w kameralny sposób. W związku z tym odłożyłem ad acta ten pomysł i dopiero później Tadeusz Bradecki, mój poprzednik w Teatrze Śląskim, za namową przede wszystkim Krystyny Szaraniec, dyrektorki tego teatru, która namówiła Kuca, żeby się zgodził, wtedy dopiero podjąłem rękawice. Wszystko można było kupić. Na raty albo na borg. A mój ojciec nie zaznał smaku Ylwra. Dlatego mogliśmy sobie pozwolić na taki skarb. Ta książka jest piekielnie trudna do adaptowania, ponieważ to jest powieść epicka, wielowątkowa, w której Kuc pokazuje swoją prawdziwą historię swojego życia. Tam są bohaterowie. Oczywiście pozmieniani jest, podopisywanych również parę fikcyjnych i postaci, i historii, ale większość to są autentyczne osoby, które się pojawiały w życiu Kuca. Więc pomyślałem sobie, że to jest trudne wejść komuś do głowy z butami. A ja to musiałem zrobić, żeby po pierwsze z tej powieści, która pozornie nie nadaje się na teatr, bo tak wszyscy mówili, bardziej na film, musiałem stworzyć scenariusz, czyli ją, przepraszam za wyrażenie, wykastrować. To! Łostów to! Mój ojciec. Mój ojciec był dobrym człowiekiem. Kiedy byliśmy mali, rozciągał dywanik na środku pokoju i uczył nas szwedzkiej gimnastyki, rollingów, salt, stójek na rękach. Podrzucał nas pod sufit, przed siebie, za siebie, pod siebie, jak prawdziwy sztukmistrz. A trzeba wiedzieć, że niewiele lat wcześniej był trzecim gimnastykiem Śląska. Większą siłą tego spektaklu jest właśnie historia. To też nie jest, mimo tego, że osadzony w bardzo konkretnych realiach, spektakl hermetyczny. On jest o każdym z nas. No, Piąta strona świata to jest taki everywhere, every place. Pamiętacie, jak my się chcieli dostać do pierwszego powstania? A ten polski oficer kazał nam iść do domu, że my są za młodzi. Rodzice dopuścili ojca dopiero do trzeciego powstania, na które szedł z 6 braćmi. Alojzym, Bernardem, Cyrylem, Dominikiem, Emanuelem i Frankiem. Spektakl o trudnej, aczkolwiek pięknej tożsamości Hanysa, Ślązaka. Niektórzy ludzie mogą poczuć się normalniej, a myślę, że niektórzy ludzie będą jeszcze głębiej szukać w swojej tożsamości. Bo my, mam wrażenie, często zatrzymujemy się na takich prostych hasłach i nie idziemy nigdzie głębiej. A tutaj wydarzyło się coś takiego, że ludzie będą chcieli znaleźć coś konkretnego, coś głębokiego. Ojciec pędził co sił w nogach, w seledynach młodego żyta, a ledwo wychynął na miedzę, a pojawił się na niej tamten.
Stali naprzeciw siebie. Rówieśnik i wróg. Tak samo młodzi i połowi. Tak samo wyrywani ze swoich familoków na krwawe ojczyźniane harce. Stali i nie wiedzieli, co począć. Spektakl dla mnie osobiście był powrotem do domu. Był takim łykiem źródlanej, czystej wody i mentalnym powrotem do siebie, w sensie do tego, że wróciłem do tego wszystkiego, co zawsze we mnie było. Natomiast odnalazłem w tym prawdziwą przyjemność i radość, jakby spadła zasłona, która w jakiś tam sposób istniała od paru lat i sprawiała, że nie mogłem spojrzeć na tą rzeczywistość z taką pełną radością i cieszyć się z rzeczy najważniejszych, czyli małych, bo życie składa się z małych radości. Chciałbym, żeby z każdego spektaklu ludzie wychodzili z tym samym. Ja przed każdym wejściem na scenę modlę się o to, żeby każdy wyszedł choć odrobinę lepszy. Udaje się oczyścić ich też tym takim naszym małym katarzis, że na przykład moja siostra wyszła popłakana, chociaż ktoś mógłby powiedzieć, że nie ma żadnych związków z tym tematem, no to jednak bardzo ją to ruszyło i znalazła tam coś dla siebie. I wiele osób wychodzi. Słyszymy szmeranie chusteczkami od czasu do czasu i wybuchy takiego czystego i oczyszczającego śmiechu. To jest bardzo miłe dla nas. Działacie na emocje. Staramy się jak możemy. Macie rząd dusz. Tak. Szczelilimy, Łoros. I no ty trochę szybciej. Nic nie godaj mojej matce, bo mnie zabije. Szczelili mi łoros. I no, że ja trochę szybciej. Ledwo złociejące żyto chybotało jeszcze nad sflaczałym ciałem chłopca po niemieckiej stronie. A mój ojciec stał i stał, aż zaszło słońce. Recenzenci, ale też ludzie z ulicy, którzy przychodzą na spektakl, znajdują tam tropy Marqueza, tropy Hrabala, czyli takiej literatury, która pozornie jest lokalną, ale tak naprawdę otwiera drzwi na zewnątrz i jest bardzo uniwersalna. I tak samo jest z prozą Kuca i myślę sobie, że z tym spektaklem również. Sami tu musimy usiąść i między sobą porozmawiać, kim my jesteśmy. I powiedzieć, co to jest twój Śląsk? Jaka jest twoja piąta strona świata? Kto to jest dla ciebie Ślązak? Jakim ja jestem Ślązakiem? O tym przede wszystkim jest ten spektakl. I cieszę się, bo słyszę te rozmowy. I w rodzinie, i wśród znajomych, którzy też zapominają często skąd są, i wśród ludzi, którzy wstydzą się gwary. Jak tak, no ta gwara, to w sumie to jak, nie, to my godać ino w doma możemy. Tak najlepiej to się zamknąć w piwnicy i godać po śląsku, ale tak już iść do sklepu albo do urzędu, to nie, to już nie, to jest wstyd. I mam wrażenie, że ten spektakl przyniesie taką nową tożsamość. Nie wstydzimy się, rozmawiamy. Jo jest stąd, jo jest z tej piątej strony świata. A w szkole uczono nas, że umiejętność pisania polega na tym, aby wszystko, co ciśnie się człowiekowi do głowy, opisać po kolei, w ścisłym porządku. Choć nie da się go przewidzieć. Pora wejść w tę skibę. Trzeba próbować położyć łeb pod własny topór.